Пурне те тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр хаклӑ телекуракансем сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех Ирина Лампасова. Тата Алексей Иванов. Юлташсем, эпир тӗрлӗ ыйту хӑвартӑмӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьри Чӑваш Ен наци радиокомпани ушкӑнӗнче ҫавӑнпа та кӗрсе вуласа хӑвӑр шухӑша палӑртма ан манӑр. Юрӑ паллашма, ташӑ туслашма теҫҫӗ. Эпир те паян сире хӑй тӗллӗн купӑс калама вӗренекенпе паллаштарасшӑн. Паллах, купӑс теми вӑл паянхи куна питӗ хӑватлӑ тесе каламалла. Мӗншӗн тесен купӑс ҫинче пирӗн чун тытӑнса тӑрать пулӗ. Чун лӑпкӑлӑхӗ, чун хумханӑвӗ, чун юратӑвӗ тата ытти те. Чӑнах та, Хусан хулинчене ҫитрӗ вӑл, хӑй вара Муркаш районӗн каччи Иван Иванов. Ваня, салам. Салам пурне те. Мӗнле пуҫланчӗ сан паянхи кун? Паянхи кун ҫӑмӑллӑн пуҫланчӗ. Ирпе вӑрансан пӗтӗм хумханни иртсе каять. Купӑспа пуҫланчӗ? Купӑспа. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Ваня, эсӗ вот хӑв тӗллӗн вӗренетӗн купӑс калама. Хам тӗллӗн ҫапла. Хусанта пурӑннӑ май чылай чухне эс купӑс тытсассӑн кӳршӗсем шаккаҫҫӗ пулмалла. Шаккаҫҫӗ. Хусанта та ҫавӑн пекех апла пулсассӑн. Ҫапла. Шупашкарта та ҫавӑн пек. Килте купӑс туртма пуҫласан пускилсем, юнашар пурӑнакансем шакка тытӑнаҫҫӗ. Мӗскер унта тесе. Эп пулсассӑн пӗрле юрлаттӑмччӗ ӗнтӗ. Ну мӗнле эсир кӳршӗсем? Ваньӑна ан чӑрмантарӑр-ха, вӑл хӑйӗн пултарулӑхне аталантарасшӑн. Ваня, мӗнле пуҫланса кайрӗ сан купӑспа кӑсӑкланасси? Купӑспа кӑсӑкланасси манӑн чи малтан эпӗ ялта пӗр кивӗрех купӑс тупса выляма вӗрентӗм ӗнтӗ. Вӗренме пуҫларӑм. Унӑн сассисем лайӑх тухмаҫҫӗ ӗнтӗ, кӑшт ҫӗмӗркрех пулнӑ. Ҫын пек выляса-выляса каран кӑмӑлсем кӗрсе кайсан ҫӗнӗне илес терӗм вара. Шуй хулине кайса хамах ак ҫак купӑса илсе килтӗм. Ялта тепӗр арҫын выляма пӗлетчӗ. Ҫавна итлесе ларса вылянине. Ҫавна итлесе ӗнтӗ пӗчӗккӗн вӗренмелле пулчӗ. Каран интернетра пӑхкаларӑм видеосем. Видеосем хальхи кунсенче интернетра сахал. Вӑхӑт нумай кирлӗ пулчӗ ҫавна вӗренмешкӗн? Вӑхӑт нумай. Вот видеосем сахалшӑн ҫав тӳрех пулмасть ӗнтӗ. Кунне миҫе сехет ларатӑн купӑспа? Вӑл кӑмӑлтан килет. Вот вӑхӑт пулсан, кӑмӑл пулсан, пӗрре выляса кайсан чарӑнмастӑн. Вӑхӑт туйӑнмасть. Ҫапла. Апла пулсассӑн эсӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем каласа пӑхатӑн. Ытларах чухне эстрада юрӑҫисен юррисене те купӑс витӗр кӑларатӑн ҫак кӗвӗсене. Апла пулсассӑн тени пӗр Алексей пӗр-пӗр кӗвӗ тесе пӑхӑпӑр. Эстрада е фольклор? Хӑй Ваня мӗн кӑмӑллать-ши ытларах? Эп Андрей Думилин юрне выляса парасшӑн сире паян. Атьӑр-ха, каласа пӑхар. Кунта ташламалла. Ваня, питӗ паха, питӗ паха. Эсӗ ҫакӑн пек вӗренес тени сан хыҫҫӑн ытти ҫамрӑксем те туртӑнччӑр, сан хыҫҫӑн ытти ҫамрӑксем те вӗренме тӑрӑшчӑр. Сӑмах май, Костя Доброхотов, блогер, нумай пулмасть купӑслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна итлесе пӑхар-ха, мӗн калать-ши Костя? Купӑс калама вӗреннӗ-ши вӑл? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Константин Доброхотов. Уйӑх каялла ман ҫуралнӑ кунра мӑшӑр питӗ пысӑк парне турӗ. Ҫак купӑса парнелерӗ тата Виталий Иванович Адюкова ман юратнӑ юрӑҫа чӗнсе илчӗ ҫуралнӑ куна. Вара ҫак купӑспа Виталий Иванович пӗрремӗш хутчен выляса кӑтартрӗ. Пил сӑмахӗсем те мана каларӗҫ ҫак, ҫак купӑспа йӗркеллӗ, лайӑх калама вӗренмешкӗн. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ уйӑх хушши эпӗ ҫак купӑспа кашни кунах пӗр сехет те пулсан калама тӑрӑшатӑп. Мӗнле-ха хӑвӑрттарах купӑспа калама вӗренмелле-ши, мӗнле хитре калама вӗренмелле-ши тесе ыйтрӑм та ӗнтӗ ҫавӑн пек купӑсҫӑсенчен, кам купӑспа лайӑх калама пӗлет. Вӗсем каларӗҫ, кашни кунах вылямалла, пӗр сехетрен кая мар кашни кун вылясассӑн вара лайӑх калама вӗренме пулать терӗҫ ӗнтӗ. Пӳрнесем ҫемҫелсе ҫитмелле терӗҫ. Нумай вӑхӑт хушши каламасассӑн, уйӑх каламасассӑн тӗслӗхрен пӳрнесем каялла хытса лараҫҫӗ тет иккен. Купӑспа калама вӗренес ӗмӗт ман тахҫанах пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ чӑвашлӑхпа тачӑ ҫыхӑннӑ тесе шутлатӑп. Ӗлӗк вӗт-ха пӗр уяв та иртмен купӑс сассисӗр. Халӗ вара ҫамрӑксем хушшинче купӑсҫӑсем паллах сахалтарах, анчах та пӗтӗмпех ҫакна пӗтерсе хурас килмест, ҫамрӑксем хушшинче те купӑс сассине сарас килет, хавхалантарас килет, хам та лайӑх купӑспа калама вӗренсе ыттисене те тӗслӗх кӑтартӑп тен, тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Купӑспа вӗренмешкӗн те килтех вӗренетӗп, хам пӗлнӗ пекех. Нотӑсем эпӗ пӗлместӗп, музыкаллӑ училищӗре вӗренсе тухнӑ ҫын мар, вырӑссем каланӑ пек на слух вылятӑп ӗнтӗ. Кӑштах кӑна вылятса кӑтартам-ха сире. Вот ҫавӑн пек. Тӑрӑшсассӑн пулать пек ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Куратӑн Ирина, тӑрӑшсассӑн пӗтӗмпех пулать тет. Ҫавӑнпа та пирӗн э, маттур, пултаруллӑ ҫамрӑксем тата камӑн кӑмӑл пур, пурте э, мӗн енчен тӑрӑшма тӑрӑшать, ҫав енчен пулса пырать. Тӗрӗсех калатӑн, чӑнах та тӑрӑшсассӑн купӑс калама та вӗренме те пулать иккен. Хӑй тӗллӗнех вӗренет пирӗн хӑна та Иван Иванов. Ваня, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эсӗ хӑвӑн YouTube канална та йӗркелесе янӑ. Ҫапла, ҫапла. Вот Константин Доброхотова каласшӑн. Вӑхӑт пулсан ман YouTube канала кӗрсе кур. Выляма, вӗренме пулӑшма пултаратӑп. Ман... Сан та хутшӑнмалла пӗрле. Чувашская гармония ятлӑ канал. YouTube Интереслӗ каналта. пулсан пурте кӗрсе курӑр. Ҫапла. Унсӑр пуҫне Инстаграмра та эсӗ хӑвӑн ӗҫсене кӑларатӑн. тӑрӑшатӑп. Ҫапла унта ҫынсем те нумайрах пӑхаҫҫӗ. Мӗнлерех малаллахи тӗллевсем-ха санӑн? Малаллахи тӗллевсем. Ҫӗнӗ юрсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавсене пӗчӗккӗн йӗркипе разборсем туса видеосем кӑларас килет ӗнтӗ. Ҫынсем ҫыраҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Ҫав, ҫав юрна выляса выляма вӗрент тесе. Купӑссӑр пуҫне тата ытти инструментсене тытса курман, тен, баян тата ытти кӑмӑл-туйӑм ҫуралмар-и? Эп хам тӑххӑрмӗш классенче гитарӑпа выляма вӗренме пуҫласа та ҫавӑнтан пуҫланса кайрӑм те ман музыка инструменчӗсем патне интерес. Ҫав гитара аккорчӗсене тытса, ҫак купӑс ҫине куҫарса аккордсемпе выляма пӗчӗккӗн вӗренме май тупрӑм тесе шутлап. Апла сан ҫемьере тен, шӑпах та музыка енӗпе аталаннӑ ҫынсем пур? Ҫемьере асатте малтан вылянӑ теҫҫӗ. Ҫапла. Чӑнах та. Унччен ведь-ха ялта кашни каччӑ тенӗ пекех купӑс калама пӗлнӗ. Салтак ӑсатмалла-и, туй ирттермелле-и, пӗрмай купӑс сасси янӑранӑ. Ялти пӗрремӗш каччӑ вӑл пулнӑ купӑспа. Ӗлӗкхи вӑхӑтра саманара. Ҫапла, чӑнах та, ҫак самантра телекуравҫӑсем те аса илчӗҫ пуль-ха хӑйсен ҫамрӑклӑхне, мӗнлерех вӑййа тухнине, купӑс сассине. Татах та чӗртсе тӑратас килет ҫак ырӑ йӑласене. Купӑс сасси янратӑр вӑл, нихӑҫан та ан чарӑнтӑр. Ҫамрӑксем те туртӑнччӑр, ҫамрӑксем те купӑс каласа халӑха савӑнтарччӑр. Ну, мӗнех, Ваня, санпа эпир мала та калаҫӑпӑр-ха, унччен варах паянхи кун пулӑмӗсемпе те паллашар. Пӗтӗм тӗнчери аудио тата визуаллӑ информаци еткерӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. 1921 ҫулта Шупашкарти Ехрем купса ҫуртне тӑрӑхри музее панӑ. 1987 ҫулта куҫ микрохирургийӗ ӑслӑлӑхпа техника комплексӗн пӗрремӗш филиалне Шупашкарта уҫнӑ. 1990 ҫулта Чӑваш Енре чӑваш тата вырӑс чӗлхисене патшалӑх чӗлхисем тесе йышӑннӑ. 1994 ҫулта Геннадий Айхине Чӑваш халӑх поэчӗ ят панӑ. 2009 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарти таврапӗлӳпе хула историйӗн музейӗ патӗнче ӳнер аллейи уҫнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Милютинӑра Совет Союзӗн паттӑрӗ Михаил Родионов ҫуралнӑ. Хӗрлӗ Чутайра физикӑпа математика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн аслӑ шкулӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Иваницкий профессор кун ҫути курнӑ. Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, композитор Григорий Хирбю ҫут тӗнчене килнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта спортсмен кире пуканӗ йӑтассипе тӗнче рекордсменӗ, Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Анатолий Павлов ҫуралнӑ. Тепӗр хутчен кам та кам эфира курма кӑна пуҫларӗ пулсассӑн аса илтеретпӗр. Паян эпир тӗрлӗ пулӑмсем пирки, юрӑ-кӗвӗсем пирки тата купӑс пирки, купӑспа вӗренмелли пирки калаҫатпӑр. Паянхи кӑна та пирӗн Иван килте вӗреннӗ, хӑй вӗреннӗ, купӑс туртма, выляма. Мӗн сунма пултаратӑн ҫамрӑксене, мӗнрен пуҫламалла енчен те музыка инструменчӗпе тытӑнас пулсассӑн? Ҫамрӑксене каласа хӑварасшӑн, кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ те ӑна. Вӑхӑт тупса, мӗнле те пулин купӑспа малтан тыткаласа кӑшт выляма, пӗчӗккӗн пускалама, пӗр енӗпе выляма вӗренме, теприпе выляма вӗренме, каран пӗрлештерме пулать. Вот вӑхӑт пулсан интернетра шыраса ларма вӑхӑт ҫук тӑкин, ман YouTube канала кӗрсе пӑхма пултаратӑр, тепре каласа парасшӑн. Вӗренме пулать унта та пӑхса. Унта та вӗренме пулать ҫапла. Но, Ваня, тепӗр кӗвӗ итлес килет, кӗскен те пулсан. Тепӗр кӗвӗ. Алексей. Ӑнлантӑн-и? Мӗнле кӗвӗ Уйӑрса лирики. Юрласа Ирина. Шӑп та телеграмҫӑсенче ыйтасшӑн-ха, мӗнле юрӑ Ӑнланса илейрӗ, тархасшӑн ҫырса пӗлтер ВКонтакте сайта. Матур, матур. Юлташсем, кам ӑнланса илчӗ, мӗнле юрӑ пулчӗ ку тархасшӑн Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче ҫырса пӗлтерӗр. Парне кӗтет тӗрӗс хурав ҫитерекене. Ваня, эсӗ ҫутӑ ӗмӗтсемпе пурӑнатӑн, ҫавӑнпа та сан ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗччӗр. Ан чарӑн, мала та мала. Эпир шансах тӑратпӑр, татах таталанса пырса сана пысӑк сцена ҫинче курасса. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эпир вара илемлӗ юрӑпа паянхи куна татах та илем кӳретпӗр, савӑк кӳретпӗр. Итле-ха.